Kelakuan biadab dan tidak berperi kemanusiaan ini seharusnya tidak dilakukan oleh Israel, sebuah negara yang kononnya mendukung prinsip undang-undang antara bangsa dan kemanusiaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kita di channel FSTV untuk berkongsi ilmu, info dan fakta-fakta yang menarik di merata penjuru dunia. Tapi, sebelum kita lanjut, bagi Anda yang baru dan belum subscribe di channel ini, bantulah channel ini dengan subscribe dan nyalakan butang loncengnya supaya nanti Anda akan menjadi antara orang yang terawal mendapat notifikasi sekiranya ada video terbaru dari channel ini. Beberapa rekaman video telah tular di seluruh dunia memaparkan kekejaman terkini yang telah dilakukan oleh tentara rejim Zionis, antara lainnya menendang seorang individu muslim dari kalangan rakyat Palestina yang sedang mendirikan sholat di dalam kawasan suci umat Islam di Baitul Maqdis. Tanpa ada rasa sifat hormat sesama manusia, lebih-lebih lagi pada waktu kejadian tersebut umat Islam di seluruh dunia, terutama di Palestina yang sedang menjalankan ibadat di bulan Ramadan yang mulia dan diperlakukan sedemikian rupa. Baitul Maqdis, kota suci bagi tiga agama yaitu Islam, Judaisme dan Kristen menjadi rebutan di antara kedua-dua negara Palestina dan Israel dalam konflik berpanjangan yang berdekad lamanya. Sewaktu zaman Empire Uthmaniyah, Palestina adalah sebuah kawasan majoriti berpenduduk Muslim. Setelah kejatuhan Empire Muslim yang gagah ini, wilayah Palestina ditadbir oleh pihak British yang menyokong penubuhan negara Israel dalam wilayah Palestina. Sokongan penubuhan negara Israel ini telah dibuat menerusi pengisitiharan Balfour pada tahun 1917. Semenjak itu, pemindahan penduduk Yahudi ke Palestina semakin bertambah dari tahun ke tahun. Pada tahun 1936, pihak Arab memberontak ke atas pihak British dan Yahudi. Pentadbir British menubuhkan Suruhanjaya Pil bagi mengenal pasti masalah yang mendorong ke arah terjadinya pemberontakan ini. Hasil dapatan Suruhanjaya ini menyebut bahwa konflik terjadi karena kedua-dua pihak Arab dan Yahudi ingin mentadbir tanah yang sama. Bagi mengatasi masalah ini, Suruhanjaya Pil kemudiannya mencadangkan agar Palestina dibahagikan kepada dua wilayah, yaitu wilayah untuk negara Arab Palestina dan negara Yahudi Israel. Masyarakat Yahudi menegaskan Palestina ialah tanah tradisi mereka, suatu penyataan yang ditolak keras oleh dunia Arab. Atas dasar ini, Palestina tidak bersetuju dengan penyelesaian dua negara, mengakibatkan pertikaian yang tidak berkesudahan sehingga ke hari ini. Ini juga telah menjerumus kedua belah pihak ke kancah pertelingkahan sempadan dan wilayah negara masing-masing. Kekejaman dan jenayah antara bangsa yang telah dilakukan terutama ke atas rakyat Palestina bukanlah sesuatu yang baru sahaja berlaku, malah telah berpanjangan berdekad lamanya. Konflik berterusan ini berpanjangan antara lainnya karena pertikaian kawasan wilayah bagi negara Israel dan isu kedaulatan negara Palestina. Namun pada 4 Desember 2012, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB, telah meluluskan resolusi 67/19 mengenai status Palestina di PBB. Resolusi ini telah mengiktiraf Palestina sebagai sebuah negara, bukan ahli PBB daripada status pemerhati tetap di PBB. Ini secara tidak langsung dunia, melalui PBB, mengiktiraf kedudukan negara Palestina sebagai sebuah negara berdaulat, walaupun belum menjadi ahli PBB. Ini karena bagi menjadi ahli PBB, ianya mestilah dipersetujui oleh Majelis Keselamatan PBB. Umum mengetahui bahwa rakan sekutu Israel yaitu Amerika Syarikat yang merupakan salah satu ahli tetap Majelis Keselamatan PBB tidak akan merelakan perkara ini daripada berlaku. Namun, ini bukanlah penghalang bagi Palestina dari menjadi sebuah negara berdaulat di mata dunia. Pada tanggal 5 Februari tahun ini, Mahkamah Jenayah Antarabangsa (ICC) yang terletak di The Hague, Belanda telah membuat keputusan mengenai situasi di negara Palestina. Mahkamah tersebut mendapati bahwa ia mempunyai bidang kuasa ke atas jenayah yang telah dilakukan oleh Israel di dalam wilayah negara Palestina, antara lainnya jenayah perang dan jenayah kemanusiaan. Berdasarkan kepada keputusan yang sama, Mahkamah Jenayah Antarabangsa juga mendapati bahwa wilayah negara Palestina meliputi wilayah-wilayah yang telah diduduki oleh Israel semenjak tahun 1967, yaitu Gaza, Tebing Barat dan juga Baitul Muqaddis Timur.
Menurut laporan berita dalam dan luar negara, serangan dan kekejaman yang telah dilakukan oleh rejim Zionis ke atas rakyat Palestina baru-baru ini masih lagi dilakukan ke atas rakyat Palestina di dalam wilayah negara Palestina. Ini seolah-olah meremehkan, membelakangkan dan tidak mengendahkan keputusan-keputusan Mahkamah Jenayah antara bangsa ini. Kelakuan biadab dan tidak berperi kemanusiaan ini seharusnya tidak dilakukan oleh sebuah negara, yang kononnya mendukung prinsip undang-undang antara bangsa dan kemanusiaan. Dunia memandang konflik ini sebagai konflik agama tetapi hakikat, ia bersangkut paut juga dengan nasionalisme kedua-dua bangsa. Mungkin sudah tiba masanya bagi masyarakat Arab Palestina mengambil jalan tengah secara diplomasi. Bukan bermaksud menerima kekalahan apalagi mengiktiraf kewujudan Israel. Selama ini, perpecahan dunia Arab dan kelemahan Palestina lah yang memberikan ruang untuk Israel melakukan penindasan dan terus menunjukkan taringnya. Al-Quran menerusi surah Ar-Ra'd, ayat 11 ada menyebut bahwa Allah tidak akan mengubah apa yang ada pada sesuatu kaum sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Melainkan negara-negara Islam sehati sejiwa bangkit bersama menentang Israel, apalah kekuatan yang ada pada Palestina bagi mengimbangi pengaruh besar Israel yang didalangi Amerika Syarikat. Apakah akan wujud kuasa besar di kalangan negara-negara Islam di masa akan datang? Umat Islam perlu mengambil iktibar dari zaman kegemilangan Islam yang terdahulu dengan menguasai ilmu pengetahuan, sains dan teknologi selain ilmu-ilmu agama agar dapat membina kekuatan dan pengaruh. Seperti mana Jepun, sebuah negara kecil di timur menjadi kuasa hebat di dunia sehingga kini meskipun tewas sewaktu Perang Dunia Kedua dan China, negara yang telah diperkotak-katikkan Eropa ketika zaman penjajahan tetapi kini disegani karena teknologi hebatnya. Seruan ini berketepatan dengan surah pertama yang diwahyukan kepada Rasulullah, menerusi surah Al-Alaq dengan ayat pertamanya berbunyi, "Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan sekalian makhluk." Semoga negara-negara Islam terus bersatu hati untuk bersama mendukung kedaulatan Palestina. Jangan sampai satu hari nanti negara Palestina sekadar tinggal coretan sejarah Asia Barat semata-mata. Insya Allah Palestina akan bebas. Sekian dulu untuk video kali ini. Marilah kita sama-sama panjatkan doa kepada Allah, memohon keselamatan bagi saudara kita yang ada di bumi Palestina khasnya dan bagi seluruh umat Islam di dunia khususnya. Jangan lupa like, kongsikan video ini dan subscribe di channel ini. Nyalakan butang loncengnya agar Anda mendapat notifikasi sekiranya ada video terbaru dari channel ini. Sehingga berjumpa lagi di video berikutnya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.